Ale Mari, deomp 'ta da welet Jeanne matre, lakaat da garta mar plij. Pa ya Francine ha Mari da bourmen e vez lakaet o c'hab ganto. Ha pa adkavont o c'hoar Jeanne en Haute-Veine eo gwisket he c'hab ganti ivez. O c'hab, ur vantell danvez gloan mantell hengounel bezhinerien Bro-Bagan. Dastum bezhin war an aod ur vicher start o deus bet graet an teir c'hoar gant o zud hag o zud-kozh ha pa erruont war an aod kentañ tra a welont eo ar bezhin digaset gant ar mor. Allez hop! O pegen eo ar bezhin, pebezh gourlenn zo amañ! Hiziv eo brav an amzer. Met pa oa ret dastum bezhin e-kreiz ar goañv dindan ar seizh amzer e kaven gras bezañ gwisket tomm. Surtout pezh avel e dalc'h tomm d'am c'horf. Glepañ a c'helle, ma keroc'h, met dalc'h a rae ar c'hor deomp da labourat ha kouraj. Pa ez yen e vez lakaet an daouarn aze, setu emaomp trankil, hag e vez lakaet ar c'hapichun. Solut e oa ar c'habig. Soñjit 'ta, ar re wisket gant an teir c'hoar a zo bet d'o zud e-kreiz ar c'hantved tremenet, bravañ prof he deus bet Jeanne a-viskoazh. Hini va zad. Emañ e oa kalz teoc'h hag abalamour ez ea d'ober traoù an aod, d'ober tro an aod da ar mintin, da glask peñse. Setu hennezh en oa unan bomin ba solutoc'h evit ar re all. Voilà, ba mont an dra eo hag e bet roet din agata pa c'helle ket ken mont d'ober an dro d'an aod, hennezh zo mat dit d'ober tro an aod, Jean, e lâr din. E pa oan gavet da 20 vloaz e poa da gabig hag edo ar riz ar poent-se. Hag ae ken kabitoù, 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 tout an dud o prenañ danvez d'ober evit ober kabig. Met bremañ, an dra zo echuet tout hein. Dic'hiziet ar c'habig? Er bloavezhioù 70 avat e oa deuet ar c'hiz dioutañ en-dro, gant tud kêr ha gant merc'hed cheuc'h zoken. Le manteau cabic beige doublé de flanelle de coton rouge, 7000 francs. Evit ar baotred yaouank e oa diouzh ar c'hiz ivez er bloavezhioù 70, met kentoc'h gant ar re tomm o c'halon ouzh sevenadur o bro. Joël avat en deus kendalc'het da lakaat e gabig war ar pemdez. Abalamour eo ya aes, aes-tre da ober gantañ. Pa 'm eus da faotañ koad pe da droc'hañ keuneud pe da kempenn traoù, ba e c'hellan lakaat ar c'habig ivez. Pe da vont da besketa. Pe da vont da labourat. Pe da vont da labourat. D'ar skol. Ya, da vat. Deuet en tegouezh o doa pep hini. El levr gouestlet d'ar c'habig e kaver un daolenn livet gant Goulc'han Loaog hag e eñvorennoù bugaleaj da heul. Va zud a oa bezhinerien hag ez eemp d'an aod da droañ bezhin gant ar c'hab. An dra-se zo un amezog. Ah ya. P'edon yaouank, a deue alies d'ar gêr hag a oa atav er c'hab gantañ. A-drugarez d'al livour Lalès e oa bet brudet ar c'habig en triwec'hvet kantved. Drezañ eo bet awenet an designer yaouank Owen Poho gant Kab an Aod. Gant ma pado e gabigoù mod nevez ken pell ar reoù Marie, Jeanne ha Francine, ar re-mañ avat o deus kavet ul levr da lenn e-kreiz ar goañv. Ul levr maget gant o buhez, hini o zud ha gant hengoun Kabig an Aod.